און נח נחמן נחמן מאומן. נח נחמן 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 מאומן מורי כשלי מרעדת לכו תמירי יוקל הגילכו כמייסם יויב מעבודת יולכו מתי אוי פייער אוי וועט ליען איז משיח וועט קומען פאר זיין רמת וואס איך מיט אלעס נחמן נחמן יון זיי גאלך צו יון נישט קיין קאנץ האט זיי געכט בוט ניין זיי זענען אין סאנע אין די לייט פון דעם בעל תפילה וואס זיי זענען פריער אוי דארט געווען די ביי די מדינה כנ"ל זיי האבן זיך אומגעקערט צו זייער ארט זיי האבן דערציילט. נח נחמן איז דער בעל תפילה געקומען, נח נחמן איז דער בעל תפילה געקומען צו איין שומר און האט אנגעהויבן מיט אים צו שמועסן פון דעם תכלית, באשר אז דער תכלית, דער עיקר תכלית איז גאר גאט'ס דינסט. אוי. אוי באשר אז דער עיקר נח נח נחמן באשר אז דער עיקר תכלית נח נחמן באשר אז דער עיקר. באשר אז דער עיקר תכלית. באשר אז דער עיקר תכלית איז גאר איז נאר גאט'ס דינסט, באשר אז דער עיקר תכלית איז נאר גאט'ס דינסט, באשר אז דער עיקר תכלית איז נאר גאט'ס דינסט, באשר אז דער עיקר תכלית איז נאר גאט'ס דינסט, תורה און תפילה און מעשים טובים, און געלט איז גאר א נארישקייט, און ס'איז גאר קיין תכלית ניט וכו', נישט אז מ'האט אים. אבער גארניט צוגעהערט, ווארום ס'איז שוין ביי זיי אזוי איינגעזעצט געווען פון א לאנגע צייט, אז די עיקר איז נאר דאס געלט כנ"ל, און אזוי איז דער בעל תפילה געגאנגען צו אלע שומרים און האט מיט זיי אזוי אלץ געשמועסט, און זיי האבן אים גארניט צוגעהערט, האט זיך דער בעל תפילה מייאש געווען און איז אריינגעגאנגען אין שטאט אריין, וואס די שטאט איז געווען אויף דעם בארג כנ"ל. ווי ער איז אריינגעקומען אין שטאט אריין איז ביי זיי געווען א גרויס חידוש, און זיי האבן אים געפרעגט, ווי אזוי ביסטו אהער אריינגעקומען, ווארום קיין שום מענטש האט זיך האט זיך צו זיי ניט געקאנט צוטרעטן כנ"ל. האט ער זיי געענטפערט, וואס פרעגט איר? איך בין זיך שוין אבער פארט אריין, איך בין זיך שוין אבער פארט אריין, אוי אוי. וואס פרעגט איר? אוי וואס? אוי ווי אזוי ביסטו אהער אריין געקומען? ווי אזוי ביסטו אהער אריין געקומען? ווארום קיין שום מענטש האט זיך צו זיי נישט געקאנט צוטרעטן אוי כנ"ל, האט ער זיי געענטפערט, וואס פרעגט איר? וואס פרעגט איר? איך בין זיך שוין אבער פארט אריין. האט דער בעל תפילה אנגעהויבן מיט איינעם צו שמועסן פון דעם תכלית פון דער וועלט, אז געלט איז גאר קיין תכלית ניט וכו', אזוי ווי זיין שטייגער איז געווען, און דער מענטש האט אים גאר ניט צוגעהערט, און אזוי די אנדערע און אזוי אלע, כלומר קיינער האט אים ניט צוגעהערט, ווארום זיי זענען שוין אלע אזוי פארפירט געווען אין זייערע נארישקייט, אז זיי האבן שוין קיינעם ניט געהערט. און ס'איז ביי זיי געווען איין וואונדער ביי די לייט, אז ס'זאל זיך געפינען א מענטש וואס עס זאל צו זיי קומען, און זאל זיי און זאל זיי אזוי אזוינס זאגן, גאר אקעגן זייער אמונה, האבן זיי זיך געשטויסן אז דאס מוז זיין דער בעל תפילה, ווארום. אוי האבן זיי זיך געשטויסן אז דאס מוז זיין דער בעל תפילה, ווארום זיי האבן שוין געהערט אז ס'איז פארהאנדען אזוי א בעל תפילה אין די וועלט אויף די וועלט, און די זאך פון דעם בעל תפילה איז שוין מפורסם געווען אויף די וועלט כנ"ל, און מען און מען פלעגט אים רופן אויף דער וועלט דער פרומער בעל תפילה, נאר זיי האבן אים נישט געקאנט כאפן, ווארום ער האט זיך ביי איטליכן אנדערש פארשטעלט, ביי דעם האט ער א פנים געהאט ווי א סוחר, און ביי דעם ווי אן ארעמאן וכו' כנ"ל, און תיכף איז ער נמלט געווארן פון דארט, כלומר ער איז איז גיך אוועק פון זיי, ויהי היום ס'איז געווען איין גיבור וואס מיט מיט אים האבן זיך. האט צום הויף גענומען כמה גיבורים, און דער גיבור מיט זיינע גיבורים איז געגאנגען און האט אפגענומען מדינות, און דער גיבור האט מער ניט געוואלט נאר הכנעה, כלומר מען זאל זיין זיין אונטערטעניג אונטער אים, אונטערטעניג אונטער אים, און אז די מדינה פלעגט זיך אונטערגיבן אונטער אים, אויב פלעגט ער זיי צולאזן. און אז ניט פלעגט ער זיי חרוב צו מאכן, און ער איז געגאנגען און האט אלץ כובש געווען, דהיינו אפגענומען מדינות, און קיין געלט האט ער גאר ניט געוואלט, נאר הכנעה אז מען זאל זיין אונטער אים, און דער שטייגער פון דעם גיבור איז געווען, ער פלעגט שיקן אין די מדינה אריין זיינע גיבורים, אז ער איז נאך ווייט געווען פון דער מדינה פופציג מייל, אז זיי זאלן זיך אונטערגיבן אונטער אים, און ער האט אלץ אפגענומען מדינות. און די סוחרים פון דער מדינה פון די עשירים הנ"ל וואס זיי פלעגן צו האנדלען אין פרעמדע מדינות כנ"ל, זענען די סוחרים אהיים געקומען און האבן דערציילט פון דעם גיבור, איז אויף זיי איז אויף זיי געפאלן א גרויסער פחד, כאטש זיי וואלטן צו צוגעשטאנען זיך צוגעשטאנען זיך אונטערצוגעבן, צוגעשטאנען זיך צוגעשטאנען זיך אונטערצוגעבן אונטער אים, נאר זיי האבן געהערט אז ער איז ממאס געלט, און ער וויל גאר קיין געלט ניט, און דאס איז ביי זיי געווען אקעגן זייער אמונה, איבער דעם האבן זיי זיך ניט געקאנט אונטערגעבן אונטער אים, ווארום ס'איז ביי זיי ס'איז ביי זיי געווען אזוי ווי שמד, ווייל ער גלייבט גאר ניט אין זייער אמונה, דהיינו אין געלט, און זיי האבן זייער מורא געהאט פאר אים, און זיי האבן אנגעהויבן צו טאן זייערע עבודות און מקריב צו זיין קרבנות צו זייערע גאטן, דהיינו צו די וואס האבן פיל געלט, און האבן גענומען א חיה'לע, דהיינו א מענטש וואס וואס ער האט געהאט אביסל געלט, וואס ער איז ביי זיי א חיה געווען, און האבן אים מקריב געווען פאר א קרבן צו זייערע גאטן הנ"ל, און אזוי האבן זיי געטאן זייערע איבעריקע עבודות, דהיינו די זאכן וואס זיי פלעגן דערמיט צו דינען זייערע גאטן, און דער גיבור איז אלעמאל נענטער און צוגעקומען צו זיי, איז אלעמאל נענטער צוגעקומען צו זיי, און ער האט אנגעהויבן צו שיקן צו זיי זיינע גיבורים, וואס זיי וואס זיי ווילן. אזוי ווי זיין שטייגער איז געווען כנ"ל, איז אויף זיי געווען א גרויסער פחד, און זיי האבן ניט געוואוסט וואס צו טאן, האבן זיי די סוחרים זייערע אן עצה געגעבן באשר זיי זענען געווען אין א מדינה, וואס די גאנצע מדינה זענען אלע גאטן און פארעם מיט מלכים, דהיינו יענע מדינה איז די גאנצע מדינה פון קליין ביז גרויס זענען אלע ווילד גרויסע עשירים זייער, ביז דער קלענסטער פון דער מדינה איז א גאט. וועדליק זייער נאריש פארפירקייט, ווארום דער קלענסטער פון דער מדינה איז אזוי אן עושר און האט אזוי פיל געלט, וויפיל ביי זיי איז אויסגעזעצט אז מיט אזוי פיל געלט איז מען שוין א גאט כנ"ל, און זיי פארן מיט מלכים, ווארום זייער פערד זענען צוגעדעקט מיט אזוי א גרויסע עשירות מיט גאלד און נאך אזוי א גלייכן, וואס א דעק פון א פערד פון דער מדינה טרעפט אן וויפיל ביי זיי האט א מלאך. דהיינו מיט אזוי פיל געלט ווי א דעק פיל געלט ווי א דעק פון א פערד טרעפט אן ביי זיי ביי די אוי טרעפט אן אוי א דעק פון א פערד טרעפט אן ביי דער מדינה איז מען ביי זיי שוין מיט מיט אזוי פיל געלט א מלאך נמצא פארן מיט זיי מיט מלכים אוי זיי שפאנען אוי זיי שפאנען איין דריי פאר מלכים און פארן מיט זיי. וכן באדארפט איר שיקן צו דער מדינה, און זיי וועלן אייך בוודאי העלפן, ווארום זיי זענען זיך אלע גאטן. אזוי איז אלץ געווען די עצה פון זייערע סוחרים, איז די עצה זיי זייער געפעלן, ווארום זיי האבן געגלייבט, זיי וועלן בוודאי געהאלפן ווערן דורך יענער מדינה, ווארום זיי זענען זיך דארט אלע גאטן כנ"ל. און דער בעל תפילה האט זיך מיישב געווען, ער וועט נאכאמאל גיין צו דער מדינה, טאמער וועט ער זיי פארט ארויספירן פון זייערע נארישקייט, און ער איז אהין געגאנגען און ער איז געקומען צו די שומרים, און ער האט אנגעהויבן צו שמועסן מיט איין שומר, אזוי ווי זיין שטייגער איז, האט אים דער שומר דערציילט פון דער גיבור, אז זיי האבן גרויס פחד פאר אים, האט אים דער בעל תפילה גערעדט, גערעגט, האט אים דער בעל תפילה גערעגט, וואס גערעגט. גערעגט. א קידוש. הא? א קידוש. אהא. רבי נחמן. אהא. נו, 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 וואס? געלייגט. געלייגט, וואס געלייגט? גערעגט. גערעגט. געפרעגט. האט אים דער בעל תפילה גערעגט. וואס האט איר בדעה צו טאן? געפרעגט, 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 גערעגט, גערעגט. אוי, האט אים דער בעל תפילה געפרעגט, וואס האט איר בדעה צו טאן? האט אים דער שומר דערציילט די זאך הנ"ל, אז זיי ווילן שיקן צו דער מדינה וואס זיי זענען אלע גאטן וכו' כנ"ל, האט דער בעל תפילה אויס אים זייער געלאכט, און ער האט צו אים געזאגט, דאס איז זייער א גרויס נארישקייט, ווארום זיי זענען מענטשן אזוי ווי מיר, דהיינו די מדינה וואס די מדינה וואס זיי האבן אהין געוואלט שיקן זיי, זיי זענען נאר מענטשן, און איר אלע מיט אייערע גאטן זענען אלע נאר מענטשן, און ס'איז קיינער קיין גאט ניט, ס'מער ניט פארהאנדען נאר איין גאט אויף דער וועלט, דער וואס האט אלע באשאפן, און אים אליין באדארף מען נאר צו דינען, און צו אים באדארף מען נאר מתפלל זיין, און נאר דאס איז דער עיקר תכלית אויף דער וועלט. און דעסגלייכן נאך אזוינע רייד האט אלץ דער בעל תפילה גערעדט מיט דעם שומר, און דער שומר האט אלץ ניט צוגעהערט, ווארום ס'איז שוין ביי זיי איינגעזעצט געווען זייערע נארישקייט פון א לענגע צייט כנ"ל, נאר דער בעל תפילה האט אבער מיט אים אסאך גע'טענה'ט, ביז צום סוף האט דער שומר אים געענטפערט, ווייטער וואס קאן איך טאן, איך בין זיך נאר איינער, און דאס איך בין נאר איך בין זיך נאר איינער. און דאס האט שוין א פנים עפעס פון איין תשובה, ווארום די רייד וואס דער בעל תפילה האט פריער גערעדט אוי מיט דעם שומר און די רייד וואס ער האט איצט גערעדט, האבן זיי זיך אין איינעם צונויפגענומען, ביז זיי האבן אים עפעס גערירט, ווארום די תשובה וואס דער שומר האט געענטפערט, וואס קאן איך טאן וכו', דאס ווייזט אויס אז די רייד פון דעם בעל תפילה הייבן שוין אן עפעס אביסל אריינצוגיין אין אים. אים אין הארצן אריין, אים אין הארצן אריין, און אזוי איז דער בעל תפילה געגאנגען צום אנדערן שומר, און האט מיט אים אויך גערעדט אזוי ווי זיין שטייגער איז כנ"ל, און ער האט אים אויך ניט צוגעהערט, און צום סוף האט ער אים אויך אזוי געענטפערט כנ"ל, איך בין זיך נאר איינער וכו' כנ"ל, איך בין זיך נאר איינער וכו' כנ"ל, און אזוי אלע שומרים האבן אים געענטפערט די תשובה צום סוף. דערנאך איז דער בעל תפילה אריינגעגאנגען אין שטאט אריין און האט אנגעהויבן ווידער מיט זיי צו שמועסן ווי זיין שטייגער איז געווען. נח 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 אומאן באשר זיי אלע זענען גאר אין טעות זייער, און דאס געלט איז גאר קיין תכלית ניט, נאר דער עיקר תכלית איז אז מען זאל נאר עוסק זיין אין תורה און תפילה וכו', האבן זיי אים נישט צוגעהערט, ווארום זיי זענען שוין אלע זייער געווען זייער געווען איינגעווארצלט אין דעם געלט פון א לענגע צייט, און זיי האבן אים דערציילט פון דעם גיבור, און זיי און אז זיי ווילן שיקן צו דער מדינה וואס זיי זענען אלע גאטן וכו' כנ"ל, האט ער אים האט ער האט ער אויס זיי אויך געלאכט, האט ער אויס זיי אויך געלאכט, און ער האט זיי געזאגט אז דאס איז א נארישקייט און זיי זענען אלע נאר נאר מענטשן, און זיי וועלן אייך גאר ניט קאנען העלפן, ווארום איר זענט מענטשן און זיי זענען מענטשן, ווארום איר זענט מענטשן און זיי זענען מענטשן, און זיי זענען גאר קיין גאט ניט, נאר איין גאט ברוך הוא איז פארהאנדען וכו', און מכח דעם גיבור האט ער זיך אנגערופען מיט דעם לשון, אויב ס'איז ניט דער גיבור, אויב ס'איז ניט דער גיבור, אזוי ווי איינער פארוואונדערט זיך אויב דאס איז ניט דער וואס ער ווייסט, האבן זיי ניט פארשטאנען וואס ס'מיינט, און אזוי איז ער געגאנגען פון איינעם צום אנדערן און האט מיט זיי אלץ אזוי געשמועסט כנ"ל, און מכח דעם גיבור האט ער צו איטלעכן געזאגט, אויב ס'איז ניט דער גיבור, אויב ס'איז ניט דער גיבור וכו' כנ"ל, האבן זיי ניט פארשטאנען זיינע רייד וואס ס'מיינט, דערווייל איז געווארן אין שטאט איין רעש, באשר עס געפינט זיך איינער וואס ער רעדט אזוינס וואס ער מאכט וואס ער רעדט אזוינס וואס ער מאכט א געלעכטער פון זייערע אמונה, און ער זאגט אז ס'איז גאר נאר א יחיד פארהאנדען היינו השם יתברך ברוך הוא וכו', און מכח דעם גיבור זאגט ער אלץ אויב ס'ניט דער גיבור וכו' כנ"ל, האבן זיי פארשטאנען אז דאס מוז בוודאי זיין דער בעל תפילה, ווארום דער בעל תפילה איז שוין ביי זיי מפורסם געווען כנ"ל, האט מען געהייסן אז מען זאל אים זוכן און מען זאל אים כאפן, כאטש ער פלעגט זיך אלעמאל אנדערש פארשטעלן, דהיינו אמאל האט ער זיך פארשטעלט פאר איין. זוכה, און אמאל פאר אן ארעמאן וכו', וואס מחמת דעם האט מען אים ניט געקאנט כאפן כנ"ל, נאר זיי האבן אבער דערפון אויך געוואוסט אז דער בעל תפילה פארשטעלט זיך אלעמאל אנדערש, האבן זיי געהייסן נאכקלערן נאך אים, און מען זאל אים כאפן, האט מען אים נאכגעזוכט אויף ביז זיי האבן אים געכאפט. דהיינו דעם בעל תפילה, און זיי האבן אים געבראכט צו זייערע עלטסטע, און זיי האבן אנגעהויבן מיט אים צו שמועסן, האט ער זיי אויך אזוי געזאגט כנ"ל, איר זענט אלע אין טעות, און אין און אין גרויסער נארישקייט, און אין גרויסער נארישקייט, און דאס איז גאר קיין תכלית ניט, דהיינו דאס געלט איז גאר קיין תכלית ניט, נאר ס'איז א יחיד ברוך הוא פארהאנדען, דהיינו דער בורא יתברך שמו, וואס ער האט אלע באשאפען, נאר אים באדארף מען צו באדארף מען דינען, און געלט איז גאר א נארישקייט וכו' אין די מדינה, אין די מדינה וואס איר זאגט אז זיי זענען אלע גאטן, זיי וועלן אייך גאר ניט קאנען העלפן, ווארום זיי זענען נאר מענטשן וכו', אזוי האט זיי דער בעל תפילה אויך געזאגט, האבן זיי אים געהאלטן פאר משוגע. ווארום די גאנצע מדינה זענען שוין אזוי געליגן אין דעם געלט און זענען שוין אזוי דערין פארנארישט געווארן, ביז דער וואס ער האט אקעגן זייערע נארישקייט עפעס גערעדט, איז דערביי זיי איז דערביי זיי געווען משוגע. האבן זיי אים געפרעגט, וואס איז דאס וואס דו זאגסט? אוי אויף דעם גיבור אויב ס'איז ניט דער גיבור כנ"ל, האט ער האט ער זיי האט ער זיי געענטפערט באשר איך בין געווען ביי א מלך, איז ביי דעם מלך פארפאלען געווארן א גיבור, און אויב דאס איז דער גיבור, קאן איך מיך מיט אים, קאן איך מיך מיט אים, און ווייטער דאס וואס איר פארלאזט זיך אויף דער מדינה, וואס איר זאגט אז זיי זענען אלע גאטן, דאס איז א נארישקייט, ווארום זיי וועלן אייך גארניט קענען העלפן, אדרבה, דאס וועט נאך זיין אייערע מפלה, אז איר וועט זיך אויף זיי פארלאזן. האבן זיי אים געזאגט, פון וואנעט, פון וואנען ווייסטו דאס, אז די מדינה קאן זיי ניט העלפן און זיי וועלן נאך א מפלה האבן דורך דעם? האט ער זיי געענטפערט, יע יע יע. ונח נחמו נחמו לאומן.